Yo, míaƒe nukpɔlawo, miawoe zɔ va Eʋenyigba TV ƒe nukpɔmɔ dzi. Egbea mía wɔna vevi aɖe hem ɖe go yi ke míede ŋkɔ ɖe edzi be Eʋedukɔ Nyɔ. Míekpɔe de dzesi le Eʋenyigba TV ƒe yaʋalɔwo dzi be míaƒe dekɔnu kple lekewɔnua wo bubum vivivi. Aleke míawɔ hafi míagatrɔ wo kɔ goe kple susu be etsɔ nyitsɔa magava nye fuɖename aɖeke, ame aɖeke naganɔ asi fiam mía ame yiwo ke eva wɔe egblẽ ɖi na wo eƒe afɔ dzie míele. Egbea míele mía fofo, mía tɔgbui, míaƒe nufiala gã dometɔ ɖeka Tɔgbui Azuma Amenetsiagbe, Tɔgbui Omoki 7779 International Weather Forecaster. Tɔgbui Aŋɔ Nyamalɔ, míele egbɔ le Klikɔ Lota kɔxɔme be míate aɖe dzi nɛ, míase tsitsiawo ƒe gbe tso egbɔ. Ta le game magumagua, míazɔ ɖe mía tɔ dzi, mía ado gbe nɛ. Mía tɔ. Ewɔe zɔ. Yoo. Etse mia wɔe zɔ. Yoo. Leke mia awɔ gbɔ nɔ. Egbe ne va. Yoo ke xɔ ŋdɔ. Ŋdɔ go ƒemetɔ. Oli. Ɖeviwo ɖe. Wodɔ. Tɔgbewo. Oli. Mamawo. Wodɔ. Oshiwo. Oli. Dzatuwo. Wodɔ. Miaviwo. Oli. Miasrɔ̃. Wodɔ. Miaƒe dɔmetɔ. Wo katã Miawɔe nye zɔ. fɔ. Yoo akpe miawoe le dɔ dzi. Yoo. Miawoe enu xlɔ̃me mi. Akpe e miatɔ mia eɖa go ɖe dziwò. le egbea ƒe ŋkekea dzi be míate aɖe dzi nɔ. Míekpɔe de dzesi be mía sɔhɛwoa, nanewo meva zɔzɔm ɖe eteƒe ne mí nyuie o ko míekpɔe dadam ɖe mía tɔ edzitɔwo dzi be woawoe nana be mí me nu naneke gɔme sem o. Míekpɔ wò nufiafia ɖe nèƒo nu ku ɖe ale yi ke medze be wò ŋutɔ nàɖe asi le woƒe gɔmegodi ŋuti akɔ na ame bubu aɖeke be nenya ne ye o. Míatɔ, míedi be míase enya ɖe to nufiafia ma me ebe fu ko míeɖe nu o loo. Míatɔ. Yoo, mede akpe gã aɖe ne miaƒe egbɔnye vava le gaƒoƒoa me. Be nu yi medi be magblɔ nye be xexea dzɔ kple eƒe ekɔwo. Ye ekɔ mawoa mígblɔna be dzɔdzɔmekɔwo yi ke woawo meƒlena eta o. Ekɔ ɖewo li woadoe na wò fifia aƒle ta gake dzɔdzɔmea ƒe kɔwoa mate ŋu aʋle ta o. Nenye be ènye nusu ye èdzi vi, àdo woƒe gɔmego, ego egovi yi wodona ɖe gɔme anɔ paki ko asugbɔ ye akɔ ne viwò be ne nya mele teƒe o. Ne ele nu ma wɔm ma, ele kɔ ɖu ne dzɔdzɔmea elabe esrɔ̃ le asiwò. Esrɔ̃wòe ɖo la nya go ma. Gake nenye be esrɔ̃wò mele go ma nya o, ne viwò va le go ma nya la, ne viwò nyɔnu ya ezu srɔ̃. Okay. Eɖo kɔ. Enye na alɔkpli, ete nye na agu. Nenye be viwò ŋutsuvi ya ezu asusu asusutɔ. Etrɔ zu atsuosi. Atsuosi yi ke va gblẽna nu le ɖeviwo ŋuti le tsɔme. Nu yawoa mi menya wo kaba o. Gake ɖe mía tɔgbuiwo kple míaƒe gbɔgbɔmeyiwoa, gbɔgbɔ kple amlimawo va le nana mínya be nu ya geɖe va le mɔ xe na mía ya. Okay. Nyɔnu ŋutsu ɖewo le wokple nyɔnuwo woadoa edze be ne kafla ne ɖuɖɔ me nyɔnu me hafi woate dɔ. Nyɔnu ɖewo kɔ gblɔna be ne yewo srɔ̃ mewɔ nu ma na yewoa ne yewo doa yewo mesea vivi o. Elabe le míaƒe nugɔmeɖeɖe na ame ɖewoa ete dona le ame ɖewo nu. Mígblɔ be nu mae le nu gblẽ le ŋuti o. Ye na be ne ƒo nua, nuƒoa megatsena o. Ne ƒo nu la, aƒo gbe magadze gbe dzi o. Awɔe be mi kple srɔ̃wòa ŋutɔ la, tukaɖa anɔ mia dome gbe sia gbegbe. Nu yawo katã nye nu yiwo ke nye dzɔdzɔmea ƒe kɔ. Ewɔe dzi vi. Ye dzi vi nyɔnuvi kaka wòva tsi le ƒe asieke ƒe ewo mawo me koa, mele be negamlɔ wò etɔa ƒe aba dzi o. Nenye nyɔnuvi koa? Nenye nyɔnuvi ya wodze asi ɖo anyi alo le gbe lé koa, magamlɔ wò aba dzi o. Ne le aƒu aba dzi mlɔ la wɔnɛ be mate va ɖe srɔ̃. Mate ŋu ava ɖe srɔ̃ o. Ta ehiã be negbe nya xɔ ƒe ɖe koa, ate mlɔ anyigba. Woaɖo aba ɖe anyigba wòamlɔ. Magamlɔ mia dzi le mia gbɔ le aba dzi o alo ava mlɔ wò aba dzi o. Ne le wò aba dzi mlɔ ma, kafi eva le srɔ̃wò gbɔ dɔ le aba dzi vɔ ɖevia dze edo le aƒeme alo ezu nyɔnu ŋutɔŋutɔa, ko efia be le viwòa gbɔ dɔ. Vɔ meka asi ŋu hã. Vɔ meka asi ŋuti o. Vɔ zi ale si ke edo le aƒeme vɔ, egava le aƒea ba dzi mlɔ hafi eva le mi kple nɔa mi va le dɔdɔm ko la, le dzɔdzɔme aƒe kɔnu nu koa, edɔ viwòa gbɔ. Viwòa te va dze dɔ va gblɔ be, egblẽ. Egblẽ ɖeke, amea meɖe srɔ̃ egblẽ ɖeke hã. Vɔ woanɔ, woate va nɔ kpe ɖe ɖe nu vɔ woate va gblɔ be edɔ viwòa gbɔ. Ale, ale dzi akɔ da ɖe gba be yia, no bia yi via se gbɔ. Nyateƒe dze meɖɔ, medɔ gbɔ. Emɔ yi ke dzi wòtoa. Ye fia be edɔ Egbɔ ema. Nyɔnu ɖewo le egbea wo paki na woƒe go gɔmegodziwo. Woanɔ paki kekekeke ɖe. Ye wova yɔna ame ɖewo nɔ nu nya. Ye wova yɔnɔ vɛ ɖe. Ye wosɔna woƒe go wo srɔ̃wo me sɔpɔtawo alo bɔsa pantiwo alɔ ne nunyala ma wòanya nu mawo katã kɔ sia. Mido gu mia ɖokui. Ye mele se hã be nyɔnu ne mego nya ƒe wòakɔ srɔ̃a tɔ da ɖe edzi o. Wòanya o. Fifia wonye vɔ gbugbɔ kɔ goawo katã tsã gbesiagbegbe míanɔ aʋasuka ɖe azetɔ si be woawoe le mía dome gblẽ vɔa míwo ŋutɔ gblẽ mía dome. Ewɔna be asuƒe ma hã metsina nɔna teƒe didi o. Nenema wòle ma. Yo, míatɔ akpe be enya meɖem na mí. Medi be mase nane gɔme. Egblɔ nya ɖe eku ɖe nenye be enye fia metsɔ nye gɔmegodi da ɖi ye esrɔ̃ mele asinye o. Ye ahiãvia mele asinye o. Ame bubu aɖe va nya godi ma ɖe, ɖe wòate ŋu agbe nu le ŋunyea? Yoo, nenye be eɖe woƒe gɔmegodi, ewò nusu, ye esɔ da ɖi, esrɔ̃ tse mele asiwò o, ɛɛ, ahiã tse mele asiwò oa, ye ame bubu va le nyanya ma, ne menya oa, atsi tre. Mate ɖe srɔ̃. Ye ne eɖe srɔ̃ hã manɔ gbɔwò o. Elabe nu ya la, nenye be srɔ̃ menye oa, wò ŋutɔe ɖo la nye. Hafi ame bubu va le nya kɔa, eɖe srɔ̃ xoxo. Eyo, míatɔ, eh, eh, medi be mabia be, mítso ko be nyɔnu aɖewoa, wodona le aƒe me yi ke womenyana hã be yewodo go o. Gake nenye be ŋkeke aɖe va ɖo dzi hafi wova nyana be yewodo go. Ke nenye be eva ɖo dzi, Míesena le nufiafia aɖewo me hã be mele be wò ŋutsua nàkɔ asi akɔ lé nyɔnu ƒe dodo le aƒeme be eŋu ma o. Ke enyi ma metsɔ lɔlɔ̃ kɔ yi ne kɔ ne nye ahiãvi loo alo srɔ̃nye ye meva kɔ ego ma nyanyam ɖi. Ate ŋu agblɔe nua? Ate ŋu agblɔe nu le ŋuti elabe amli ma ke nye nu ma eŋu ma dona le nyɔnu ŋutia, amli ma yi ke wònyea, enu gbegblẽ wònye dona le ŋu. Vɔ ne meso mɔ na amli ma ma o, ya eso ko va sɔ go ma be le nyanya ɖoea, amea zuna kafla alo amea zuna alẽ. Ta megasena naneke gɔme o. Megasena naneke gɔme o. Nɔkɔe anɔ anyi ko. Ye ne wole nane wɔ abe va ɖo ŋku be miame zikpui le ye va yi zikpuia gbɔ be yeava ka ata ŋua, ne yi zikpuia gbɔ ka ata ŋu mawɔ dɔ o. Elabe medza se woƒe gbe o. Ezu nu ƒoɖi le gbɔ. Eme kɔ, eme kɔkɔ. E, míatɔ, enya eya, eya le vevie nam ale gbegbe elabe egbe ƒe ŋkekea Ema ye wɔm míele ku ɖe anɔ aɖe zãm akɔ nɔ gbɔdɔdɔ wɔmee. Egbɔnya ɖe aku ɖe eŋu. Medi be mabia be egblɔe be nenye be enu ma wɔma ne ƒo nu le ame domea, woƒe egbe magadze o. Ema koe. Enye nu wògbena le ame O, ŋua? menye ma ko nu yi wòanye be gbã enana be ame megbe kpona. Ne na adzo va sɔ kura ne yɔ miaƒe aƒeme zikpuia mase o. Abe aleke adzoa be asɔ ko miaƒe zikpuia kɔ nye atiƒo ko abe atiƒoa matɔ. Ne gbe sa le asiwò ne yɔe magatɔ. Vɔ enana dɔléle tse ame. Edɔléle ma ɖɔkitawo mete kpɔnɛ le woƒe machine dzi o. Kɔa ye yina kɔdzi ko woava gblɔ be wobe nu ya le wɔ ya be menye kɔdzi nu yewo ta. Nadzo yina aƒeme. Fifia ne eva dzo aƒea me dzia, ne womeva de dzesi be nu mae le dɔa woada kaka ɖo kɔa ku. Ati me. Yo míatɔ. Ame aɖewo hã gblɔna be yewo numawo wɔm gake nenye be yewoƒo nua, yewobe ŋkuwo dzena dzi. Naneke megafu ɖe na yewo o. Ta ya yewomele kpɔkplɔ ma te o. Abe Afrika vi ɖe, abe ʋe vi ɖe. Nu ma ele eme be ame aɖewo koe le kpɔkplɔ ma te alo hehe ma te loo alo mía katã koe le etea? Evonye, ame sia ame le hehe ma te. Yevuwo wɔ nu ma wokpɔ ye wole wɔwɔ egbea. Vɔ ne wò ya be yi le wɔ, ne ƒo nu etsa ne, ne wɔ ke wɔna. Ele nu gblẽ le ŋutiwò vivi vɔ menye o. Ɣeyiɣi ke ava ɖo be na na relax, mègale dɔ wɔm ne nàkpɔ dzidzɔa, ke zu xɔdrɔ̃ ɖe zikpui me. Màgava nɔ bo ɖeke nu o. Eme kɔ, eme kɔ, eme kɔ. Yo, míaƒe nukpɔlawo, meda akpe na mi. Egbea míele mía tɔ tɔgbui Azuma me ne tsi agbe gbɔ le klikɔ alo takɔxɔ me yi ke egegem ɖe nanewo me na mí. Mía nanewo me sem. E, míekpɔe de dzesi be míaƒe nanewo bubum. Mía sɔhɛawo, mía ekɔ ɖum ale gbegbe. E, ko egbea míele gbɔ. E, nanewo me ɖe ne mí ta wɔ ɖeka kple mí. Ŋkɔnye nye Avutra. Ebe ye lu ge ne kpɔn kpɔn tsi mavɔ avu tsi mavɔ enye ɖo ku ɖɔ na egbe ƒe wɔna. E, míatɔ, e, medzi be natɔ asi e, nu ɖeka pɛ dzi na mí. Nenye be eto aɖe nɔ aɖe ekɔ aɖe kɔ wɔ nu mae. E, nu kae nye nu, enu ɖeka pɛ aɖe ko wòate ŋu awɔ? E, anye ŋutikɔkɔ loo alo anye aɖekɔklɔ yi ke ana be eƒe agbe ne nane fu ɖe nɛ fia agbe me na ekɔ nɛ ne ava atrɔ ava kpɔ tsitsiawo ne woatrɔ asi eŋu koŋ hafi nu ɖe sia ɖe natrɔ etoƒe. Yoo, ne ewɔ ame ɖe yi ke wɔna nu ma le gɔmedzedzea me, menya nu yi wògblẽ nɔ o ta, esɔ be yemenu le nyɔnyɔ ta mele nu gblẽ le ŋuti oa, etsɔ gbɔna edza gblẽ nu le ŋuti o, makpɔ ŋgɔgbe yi le woƒe nuɖeke me o, edɔ me ye o, esrɔ̃ɖeƒe ye o, medza kpɔ ŋgɔgbe yi o. Vɔ ne ede dzesi, eva de dzesi Ye ese gɔme be nu ya wɔ yi le nyateƒe wogblɔa, ne va ekɔnu tɔxɛ le mi wɔ nene ame mɔ. Ne mi gbe nya wɔe nɔ kɔa, ke enu tso. Vɔ ne enu tso ye ega va wɔea, nu yi wògblẽ na elolona ŋutɔ. Gbãtɔ. Ame ka na be nye Kristotɔ alo nye trɔ̃subɔla ye koe ne le nu ma wɔm agblẽ nu le ŋutiwò. Yi na ame ɖe sia ɖe le xexea me, vevietɔ Afrika vi didi ko. Ƒomevi ɖe sia ɖe ko. Yo, míaƒe nukpɔlawo, eh, eh, mía ege ɖe mía fofo tɔgbui Azuma me ne tsi agbe dzi egba ye wòɖe nu ɖeka eve tɔ ɖo me ne mí. Eh, ɣeyiɣia eh, me mía dzi dem tututu o, ta eh, míakɔ ya kɔ ku tso ɖe afi ya. Eh, le gaƒoƒo nyuietɔ dzia, míagbugbɔ ava nɔ anyi kple mía tɔ kple susu be wòage ɖe nanewo me na mí. E, wɔ ɖeka kple mí e, ne ɣeyiɣia de kɔa, míakpɔ ɖa be leke míawɔe hafi wòanyo hã. Ŋkɔnye nye Avudrã, ebe yelu ge ne kpɔ̃, ekpɔ̃ tsi mavo, avuã tsi mavo. E, nenye be megakpɔ mí oa, ke míayi vie ko ne míatrɔ gbɔ loo. Bye bye.